Qáne, kúldir ózgeshe, biz talantlı balalar, bizlerdiki keleshek. Keliń, xosh, xızmet. Doktor, balamnıń qolınan telefon túspeydi. Al. Shayǵa shaqırsam da, awqatqa shaqırsam da, esitpegendey bolıp otıra beredi. Qulaǵına bir nárse bolmadı ma eken, kórip jibere almaysız ba? Házir kóremiz, tekseremiz. Kóremiz. Há, balam. Qáne, balam, atıń kim seniń? Miyraman. Bárekella, Miyraman. Mına qara, Miyraman. Men saǵan házir sózler aytaman da, al sen sonı qaytalaysań. Túsindiń be? He, bárekella, házir. Qoyan. Qoyan. Bárekella, esitip atır qulaǵı. Jáne bir sóz aytayın, qáne. Qasqır. Qasqır. Haw, áwele de esitip atır ǵo qulaǵı. Endi sál uzaǵıraqtan aytaman. Ayıw. Ayıw. Ya? Ayıw. Ya? Uf, mama, basqa doktorǵa bara qoyayıq. He, nege? Mına doktordıń óziniń qulaǵı esitpeydi ǵo, meni qalay emleydi?